Hai, hello semuanya, kembali lagi ke channel Mami Yeskel. Oke, semoga Anda semua berada dalam keadaan yang sehat walafiat dan dimurahkan rezeki dimanapun Anda berada. Oke, hari ini akan Mami kongsikan sebuah cerita yang menggemparkan Malaysia, ya, yaitu adik Bella. Mungkin semua sudah tahu mengenai adik Bella kan, dimana adik Bella ini dia diderah oleh yang menjaga dia. Jadi seperti apakah kisahnya? Tonton sampai habis. Oke guys, adik Bella nih dia seorang perempuan, tahun ini berusia 14 tahun. Oke, kronologinya begini. Masa dia berumur 8 tahun, dia didapat ataupun orang nampak dia lah berkeliaran di jalan tanpa pengawasan orang tua. So adalah orang yang baik hati ini ambillah dia bawa ke JKM dan dia dijaga di JKM. Nah, masa dia umur 12-13 tahun, dia dibawa ataupun diambil ahli oleh satu pertubuhan rumah kebajikan, NGO ya, NGO. Jadi Bella ini dibawa ke rumah kebajikan NGO ini dan selama setahun tuh dia di sanalah dijaga di sana. Tapi sebelum ini Bella nih ada macam orang tua angkat lah yang jaga dia, yaitu si Mami inilah. Nama dia Mami, bukan Mami ini ya. Nama yang menjaga dia ini Mami. Walaupun dia di JKM tapi dia ada pengawasan dari orang tua dia. Kita sebut dia Mami saja ya. Nah, ini orangnya. Ya, ini Mami ini. So waktu dia umur 13, maka dia dibawalah ke rumah kebajikan si Siti Bainun ini. Jadi masa tahun lalu, masa Covid, baru kedapatan si Bella ini ada cedera, ada luka-luka di badan dia. Kenapa boleh kedapatan? Sebab masa itu si Mami itu pergi ke rumah jagaan yang si Bella tinggal nih lah. Pergi ke sana sebab dikabarkan mereka di sana tuh ada macam dorang isolasi karantin. Dorang di karantin. So si Mami ini datanglah menjenguk sambil bawa makanan. Sebetulnya ada videonya tapi Mami tidak mau sertakan di video kali ini sebab video itu sangat kesian kalau kita tengok. Kamu pun boleh menangis tapi kamu boleh search lah. Ada banyak tuh di Facebook dan di YouTube, kamu boleh search sendiri. Masa tuh Mami itu dia pergilah tengok si Bella nih. Jadi masa dia jumpa si Bella nih, dia perasan kenapa si Bella nih makin kurus. Lepas tu ada banyak kesan. So dia tanya lah penjaga yang ada di sana, apa terjadi sama si Bella. Tapi penjaga tu bilang, oh si Bella nih dia tidak mau makan, jadi sebab itulah dia kurus. Sampai lululah hati si Mami sebab nampak di muka dia ada macam sedikit ada kesan lebam. Lepas tu di leher dia pun ada kesan macam bekas luka gitu. Masa tu si Bella ini dia pakai lengan panjang. Jadi si Mami ini panggillah si Bella nih, buka dia punya jaket. So nampaklah dekat tangan dia nih. Kalau kamu nampak memang kamu pun nangis. Sini sudah terkopek daging dia, ada yang sudah kering, kiri dan kanan pun sama. Ya, ada daging-daging yang sudah terkopek, lepas tu ada sedikit lubang, boleh nampak dia punya daging masih merah-merah dalam. Lepas tu dia dibuka baju tapi tutup lah. Dibuka baju nampak di belakang pun ada lebam-lebam kesan lama, ada yang lebam kesan baru. Kemudian ada apa lagi? Ada di bagian paha dia pun ada. Jadi kamu tahu kesan itu datangnya dari mana dan mengapa, alasan apa menyebabkan dia didera atau dipukul? Kamu tahu? Sangat tidak masuk akal. Jadi pada tahun lalu bulan puasa si Bella ini kedapatanlah curi makan. Singkat cerita ya. So apabila si Bainun ini tahu, jadi malam itu dia ambil periuk nasi, dia suruh Bella habiskan. Letak dengan cuka sekali. Betapa kejam atau tidaknya penjaga dia ni kepada seorang istimewa. Yang saya baca dari artikel-artikel dan saya sampaikan di sini ya. Jadi pernah juga Bella ini waktu dia mandi, masa tuh dia disiram dengan
air panas, heater tuh dipusing maksimum, kemudian disiram di badan dia, kemudian ada chili yang bagi dia makan. Lepas tu dia pun diugut kalau dia tidak mau buat perkara tu, yaitu makan najis dia sendiri. Waktu tu dia terberak ya, waktu mungkin dia ketakutan dan sebagainya, kesakitan, jadi dia terberak. So OKT ni atau orang kena tuduh ni suruh arahkan kepada dia punya staff, suruh supaya mengarahkan si Bella ini makan najis dia sendiri, guys. Jadi si Bella mula-mula tidak mau, tapi dia diugut kalau dia tidak mau makan dia punya najis sendiri, nanti chili itu akan ditenye-tenyekan di luka-luka dia. Jadi memanglah si Bella ni takut sebab dia sudah pernah kena kan makan chili, ada yang chili diletak di muka dan sebagainya. Kemudian ada juga dia kena pukul dengan hanger sampai hanger tu patah. Dia diikat kaki dan tangan. Okey, masa jumpa Bella ni si mami tu tanya, apa dorang buat dengan Bella? So si Bella ni jawab, diikat, dia bilang gitu. Jadi budak ni dia tidak akan menipu sebab memang kiri kanan tangan dia tu luka. Jadi dia begitu dia diikat. Rupanya setelah naik ke mahkamah dan ditanya, so yang staff dia ni pun mengakulah yang dorang ni disuruh oleh si OKT ni, orang kena tuduh ni, untuk melakukan hal itu. Dia juga pernah kena pijak, dia juga pernah pijak di lutut tuh. Lepas tu digigit perut dia dan macam-macam lagi penderaan kepada kanak-kanak 13 tahun waktu itu. Bayangkan kalau ini anak saya atau itu anak Anda, macam mana rasanya kan? Oke guys, ini artikel daripada Malaysia Kini. Dia bilang Siti Bainun ni pernah sepak perut Bella sebab tidak dengar arahannya. Perbuatan yang tidak terpuji. Dan Siti Bainun ini dia ada 10 orang peguam untuk membela dia di mahkamah. Tapi keputusan pun belum ada. So kita semua rakyat Malaysia, kita doakan semoga ada keadilan untuk adik Bella ini. Dan kalian semua tahu apa yang terjadi? Ada kabar gembira. Ini dia guys, TMJ Tunku Mahkota Johor, ya. Beliau menawarkan hikmat peguam percuma bagi menjalankan arahan memerhati bagi kes penderaan remaja OKU sindrom Down yang dikenali sebagai Bella. Thank you TMJ. Okay, thank you TMJ sebab memberikan hikmat percuma kepada adik Bella. Ya, semoga cerahlah masa depan Bella dan harapan kami semua rakyat Malaysia agar adik Bella ini boleh mendapatkan keadilan yang sepenuhnya dan berpatutan. Ini videonya. Penderaan remaja orang kurang upaya OKU sindrom Down Bella terus mendapat perhatian. Terkini, Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim menawarkan hikmat peguamnya secara percuma bagi menjalankan arahan memerhati. Tunku Ismail berkata beliau telah berhubung dan berbincang dengan peguam mengenai kes penderaan itu. Bagi tujuan berkenaan, beliau akan menghubungi Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Okeylah guys, jadi begitulah tentang isu mengenai adik Bella. Dan saya pun ataupun kita semua, kita tidak ada hak untuk menuntut ini dan itu, ataupun kita tidak ada hak untuk menentukan siapa salah siapa benar. Walaupun di mata kita sudah tahu kes yang sebegini seperti apa, tapi semoga kita berdoalah semoga adik Bella ini mendapat pengadilan ataupun kebenaran yang sewajarnya, pembelaan yang sewajarnya. Terima kasih kepada semua rakyat Malaysia yang sudah mendoakan adik Bella ini, ya. Kita sama-sama doakan adik Bella supaya proceeding ini berjalan dengan lancar dan sukses. So, terima kasih untuk menonton. Sampai jumpa lagi. Bye bye.